Alagad? Ay, ay, diri, diri, diri. Uway an ngaran. Yaman. Ang dami pa naman, oh. Hindi, yung biyat-biyat. Nano man siya dinhi an kuan, panmamakulod, pagkakaiba san Gamay ngan san Pangasinan. Parehas ta gad an nakukuha san Gamay ngan san anda Pangasinan, kay pareho man tan mga puruton didi ngan san didto. Awo, kay puro man la ini kadagatan, paprehas man la, ano. Pareho ta lalao. Kalalaoan. Oo. Papakulaw ta kun an ginaanano ini an pagkuha dinhi. Ala, didi kita pit kay mamumurot ini kay iba man an ato gin-agian. Naliba. Ah, diri na, ya, diri na, didi. May warang na. Ah, didi, didi na to ka. Ada ka, iriba nga upod. Basi kaliwat, basi mo liwat kitaon, didi. Mas matindi ini nga dayo kay tikang sa Samar nga di sa Pangasinan. Pamakulod la. Dayo pa na an Pangasinan, pamakulod la, mautaman ngay-an, dalo-dalo tangali. Pakalagpas ini mga kakahuyan, ngadto kita na ito nan sugad niya ang 100 Island. Oo, matatan-aw na. Oh, yato pa kaya. Rin. Pa, tutukod na kasi nga. Alagad? Ay, ay, di na, di na. Kinis. Pa! Dali! One. Ade, oh. Ya. Yan. Apa? Ang bato. Ang bato. Ah, dalo-dalo. Ini dalo-dalo. Ang bato, ta. Tangali. Tangali. Pili ko malaki. Oo, ang dami pagpipilian, oh. Pinipili lang dito yung dalo-dalo, eh. Pwede, mga uta, may tatuway. May tuway. Yaton sa bag niya, dito, pakla, kay pa. May tuway, ho. Ta, damo na. Ya, tuway. Talaga. Talaga. Pwede, ho. Luno pa gud, luno. Ano tan marasa luno? Marasa. Waray tapon. Diri ka didi makukuan, di ka masasablek. Basta maluruto ka la pumakadi san lalao. May ka na igsura. Oo. Talag isa sa'yo pa, oh. Talag. Talag isa. Kaya nga. Taga na lang. Di man, kapurot la, eh. Adto. Ito. Takalang. Ayun, oh. Ilalim sa ay. Ilalim. Saan? Ito. Ini? Kulo. Tutot. No? Ay. Tutot ba yan? Oo. Hindi ito kinakain. Ay, lala, patingin. Ito ang eksperto. Oh, yes, ito. Huh? One eight. Ay, ito ang ngaran. Kimpila, eh. Kagaskas. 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 Maupay gud la nga may-on kit upod nga expert san mga sugad si. Kun wara. Yadto, ano? O, yan na. Ano it? Alagad. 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 Si Kuya niya, agian kadamo. Kay naglilinanakaw na. Lilinanakaw na si Kuya, diri nadamdam. Taiwan. Kanina, kay namumurot niya, nagindadamdam na. Kay lapakon. Nandun sa ilalim, napakan na. Ang laki pa naman. Pwede pa, oh. Jadi pa, oh. Kadadagko. Aray, ini kay buta-buta nga ito, upod. Uy, sus, wara gad it sarakat. Tuway. Tuway an ngaran. Tuway. Gamay. Gamay, tuway. Kagat na la. Kagat na la, nagkukuha. Puno. Lapag-apong ko talumulod. Sumabit yung Suso ilog si Aanro. Gulpi? Abaw. Oh. Kita pala si Inet. Hey, hey, hey. Mangisit. Mangisit nin Anro. Mangusot ta. Ah, mangusot. Mangisit nin Anro. Masungit. Ha? Ang taway. Suso nin anin. Sa tabang. Ano nangyari dyan? Oh. Oh, doon, doon, doon. Nalablob kami! Ano kasi nito ni Chinchin eh? Sa lulumaan. Ay, puta, sira na. Kumain ka. Pwede mo ito. Sarap. Tara. Tara, pagka man sa, kay makuha kit sundang mo san pakwan. Dapat lang. Gawas na to, ato. Secret weapon. Naod. Nanay, pinanahatag. Oo, inahatag in. Kay hala. La. Baskit maka Baskit baligya. Baligya. Reg niyo, nga di nga dahon. Kami ka na. Pureball ba to? Ha? Pureball. Ha? Amo na ni bati mo. Andun yung isa, kunin ko ba? Oo, gad. Ang tanong kung mabubuhat na ba? Papasa akin lahat kayo. Basta kay diri gad gid makakabuhat. Boy, kulo, boy. Huwag yung nakahiga, ah. Maliliit to. Hindi na yan. Sayang. Maliliit to kung ano.